pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. La famiglia Babulin. Immez la val, immez cumün, immez ün iert es üna chasa violetta. Ella ha üna lopcha ün pa torta ed ün chamin e precis aint in quella chasa sta la famiglia Babulin, il bap Arno, la mamma Claudia, ils dus uffants Nick e Luise, il chan Lupo ed il giat Brutus. Nick es il plü giuven. El va a gruppa da jö e cur cha mamma e bap van our chasa a lavur, val el a canorta. Nick giova il plü jent cun Playmobil e fabricha cun caplas. Cun quellas ha'l üna jada fabrichà üna tuor chi d'eira bod uschè gronda sco el. Displaschaivelmaing curriva il jat Brutus güsta davo ad üna muos-cha ed ha tschüffà invi da la tuor cun passar uschè cha quella es crodada insembel. Nick ha cumanzà a cridar, ma Brutus ha manià: Eu nu sa che far, cuor davo muostas es alch fich important, quai mantegna fit e fa tschüffer üna buna reacziun. E muostas seccan a tuots. El nu s'ha gnanca stüsà. Luisa va a scolina. Ella ha schnuaiva jent dutscharias. Bap e mamma tilla ston adüna zoppar, inschinà svanischna misteriusamaing our da la frastgera o our dal buffet da chadafö. E scha bap e mamma dumondan ingio ma chi sian svanidas, vain Luisa cotschna sco üna tomata. Luisa giova eir jent cun Nick, els sun ün pa sfarfats. Insembel han nempe da tuottas sorts ideas e fan adüna da che baschattas. Minchatant hana però eir dispitta. E co? Lura as stirna pels chavels ed as disan pleds trids, Luisa dà picladas e Nick dà inavo puogns. Davo suna tuots sbarüffats, be mo che larmas e stressan il plü jent üna tschel sülla glüna. I fan lura amo üna pezza il mutsch e lura planet darcheu la pasch. Quai ha Lupo il plü jent. Lupo es ün chan brün cun puncts albs. El es ün pacific e nun ha jent dispitta. El dorma e maglia fich jent. La not dorma'l bod adüna davant l'üsch da chombra da Luisa o davant quella da Nick. El perchüra els uffants. Schi gniss però ün lader cun üna liongia nu saja, sch'el til scurrantess, ria bap. Brutus, il giat, es ün pa ün oter. El es grisch, taclà in differentas culurs e porta üna s-cellina cun ün pindel cotschen intuorn culöz. Seis giovaret predilet es üna mür da plüsch ch'el stira pel solit cun sai. El ha adüna, ma propa adüna noscha glüna. Ed eir sch'el nu dess mai pro, al schnuaiva jent a Nicky da Luisa. Ma pel plü marmuogna'l da tot e fa sü gnifun. Hai, quiet esa be d'inrar aint illa chasa pro'ls babulins. Vairamaing bella not cur cha tuot dorma. Be minchatant as doda il groflöz da lupo, a Nic chi discuorra aint il sön o a bap chi grofla amo pü dadot co lupo. Inschinà esa quietin, quietin fin la bunura cur cha tuots as sdruoglian. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.